Tomalgi waidu ningsinglatuna phok agoli. Aina aigi puroibana aibu miraibagi maram isana khangbagi hak leitabra. Pabung phana saunarabasu masida aina mafamda lankhiba karino. Leisa wakhalda kaya ama khalai. Aina karamna khangani. Maramdu khangnaba matung mafamdagi punsisigi lapthokhigani ai. Numit kharani di hojinki Leisa karamna thaubaga loinagani khanbada awaba haibadu oiri. Nongma nungthilgi matamni Tinana fonda Astaning de noida laisu lairoidabada aidina na haikidro ai wadi lawjadraga yare ko henjina khanu punsido yam sangbani hobada ngairibani adong nungaina lairido penthoki di haidi khoi sumaina ga tawradi horen tawke thamu phone ek thamkibaga Leisa changlaktuna kana ke doba yawrage imanabi imanaba ama laye adugini kaino imanabi imanaba bo ho tomboy ama lay haibani nupi kainare na ne imo tarabiba paisa tatai thadaruraga adusu kari khalurabano khangde Leisa wakhal mawong khalaktuna tomboy moise nupa gumna laiko hoi moidi pura nupa ni khanjarisi moigi wakhal pumbadi ne nupa manakta laiba yabra kaino haksang tani nupi oiba nupa gumbani haraga nupi manakta ne moine hingona duise nupa dadi pura masagumna loina khidoini ataidi kharairo kaino tomboy oina try tawrage hairo as moigi maramda khara yam hairo oba kibu kida kaino nang ngasi khangna ngai sibo hairo mi ho moise set pachaba masamana pumna makne nupa dongna tawi masam ka sin nupa gi type ta kaklaga ne moina set pa dress su nupa ga chamane nupi ga su koi bani ko moise khujat lakjat wangang sangang nupa da nupa ni khetok ni ngai amata yaudi wa ka se chaw chaw ngang bini Leisa no fit tawrai Tina di Leisa gi matawduda Nupia nangi nawong siti aidum kisilai ko nupa phangdre na nupa sabi ona try tawrage hairo try nate direct onge ha kaiba kaisu nate ba ka tamna changki Tina di ngak na yenghauduna kaino masibo khangdre da kok sak laklabra nungbu nungaiti onthongna su angang oina Leisa ka tamna jangsilaktuna mirror mangda lepi masagi saktab munna yengi aina khaleba sibo oithokadrane asumna magaloina ba phanglakadra punsida 1% phawba lairabadi ninghana ba loidabani hotnabada kangadabani kari wakhalda masamdu kakthatuna mangdai pithada saklon semduna sakyeng mingsilda yengi mathanta mukno fet tawjai ahingduma Leisa wakhal kaya khanduna tumthaki numitu mahokri Leisa Tina bu kau duna lai Tina ai sida laiye saksang sinsilaktuna bazar chalu silao kai leirage la oba yaura khangni animak bazar da laktuna Leisa nupa gi dress mayam ama khalli kaino kanada pige haino Tina na hangli baka to khungdagai magi khanbam dokpa khalli loiraduna siwer diare chasilao Tina sungak na dum halai yum hek yobaga ngaiko kaigino nangna du yam nupa gi pizo lari dubo kanada pige haino ba tomboida ha nangba as bema nangna tomboy gi maramda hangli dudi sigi oire aina ngarang na chingnarabane ba yam kupthana hange ba sangsin Leisa gi sayeng paiduna bema oiroidaba wakhalni kok yawdaba wakhal tawrakanu ko lawai tangi hairo nakhoi mayambu aigi nungainaba lambi thiyo haibadaine hojikna aigi nungainaba lambi thirabasu amuk tawganu hai aigi wakhal khita pothagi tawganu haibai wanati adubu tungna maduna hena ningamdaba laklabadi kamdawba kaim tawroise beg to paiduna ka tamna kaki masibu thokthuna ngawredana Leisa ka da changlaktuna phizol se chimnuna mingsil mangda lepi aibu mantrabane phizol da sum selakpa matamdadi masam asangbadu urakli masam painuna as sina kamdawba aibu haukraba thodok amuk ningsinglai Leo machanni masamda hatpiduna dada ai samse kaklage ba senabada su waba sibu hai nupi gi leite ngai sidine samga visit kana oibani ado ai senaba yam wai haiba yam sangrasu yai kaino se
Waragana aina koks tumbini, samsu hatpini. Aigi sengi samdine, miyamna kalak naribani. Dadana pene yengseribani, nangi samsi. Kakke haiba wado, matung hairakanuko. Pare pare, hingchabi malasu adum thamba taredana. Matamda yada yadragana khitang kakna lori kaino. Hawkhiba thawdok ningsinglaga laisa mapi ira chenja. Dada, aibu warauganuko. Nachangi lambise, mai paknaba hotnabada. Ai dadagi aningba pambase thugaigadori. Mapi sintha katido lamduna masamda chapke tawi. Aduba chappa ngamna mamit isinduna ngaya khangi. Aina tawriba sibu karino. Karamba wakhalnano aibu puduna chaliba. Machinani da siksinaduna khangaude masamda tena chapthatkiba. Tina thongjindagi tawriba matawduda. Laisa! Laisa mingselda yengba ngamda mamit isinduna dumak lepi. Kayo nang natawriba? Ngaurabra ba? Ha? Ngaurabo? Makuta pairiba kati munduna. Yengo kari sare haido. Kayo wakhalno? Nate, nang mo ngaurabra haiba? Ngaure, aidi angaubini. Yengo, mangda lairiba misak ase. Asibi amaga pangkak oina leplibi misak amane. Laisa, kayo nang napamnise. Hayo sena. Aibu chingnaba kokhalo. Aibu mauro. Laisa biro. Laisa. Ai mahaki asengba wari. Asengba maong. Ai chapchana khangninge. Ai bu karigidamang mirairiba. Ai gi ira lai khangninge. Hoi. Adubu nangna tawriba maongsiga karida chanarige. Nangna sumna tawraga madu pumnamak khanglakadro. Maga loinaduna adumak laitana. Karamna khango haibano. Haidi. Ado maga karamna. Aina igi saktam asengbase lauduna kaidawnungdadi yumdada khongol phawba taba ngamloye. Adudi nang tomboy. Maduna tana magi manakta karamna chango haibano tina. Aigi saktam se lotkrage magi thamoy chapchana khangkhige. Laisa thaba ama pangthoki khanba mikopta tare tara thokna khanthawu. Maduna tungda kari oirakpa hena phibam soknarakloidra haido. Tare tara adanate lising la khanba yaba khallabani. Tina ai isana thajai aina chaliba lambi se mai pakani haiba. Nupi ema oina aishu aigi wakhal leije. Hoi aishu dadagi damak luhungba si yakhibani. Adubu mahakna karigi phibam si yawna phirep lepliba. Pabunga saunaraga aibu yumduda leiramlaga hanna yinglamdraba ai kaishu khalamoyi. Adu sunatta nupi ema bu hekta lauraga Kanasu laitraba mafam asida asumna thamba haunabro. Mahakta para amadi ai soidana tamgani. Asak thuna ninghanaba tawgadaba nupido aidi nate. Phare. Nangna dogi phirepto yaurabanina aishu nang yengamba mateng pangani. Aishu nupini Laisa. Nangoda phauramgadaba chainado ai khangdaba nati. Sidagi tarakpa awa nungai apapata khudingmakto ai nangidamak lepkani. Tina, thank you. Tina bu konsinjai, Tina su konsinbiduna. Laisa, nangi lambise mai pakpadi oyuko. Lao, ai samkakpa phawdi yam phajanayi. Haujikangi yangsingdagi hena naibige lao. Tina na masamdo kaktuna nokfet tawrai. Aham, sidi ai phaw yauna kelaktore. Kuinaw amag hapchin siro. Laisa mingsilda phat yingduna ngakna masamdo tap pai. Ai di Arabadagi hele phajaba. Laisagi wahaiduda Tinadu noktorai. His si visual janta selo yengseba. Phat lauduna hongli. Tasingna Laisa masagi saktamdagi onba haibadu oiki. Masana phawba ngakna. Kaino sibo airo. As nangni haiba kanam khangnaroyi. Ado khuchatka nangi wahaidugadi semdokta yaroiko. Laisa masado phalap leptuna. Siyoidi yaraba. Yare, nawadadi kaya na kauduriba. Laisa makanaw semduna mingsilduda yengja makpatna matingthoktuna. Mayamba, kamdorige, aibu khangbiribro. Laisagi matawduda Tina khangba ngamna phamthaduna isisina noi. Laisa su mathanta yengjanolai aduba thangnaba mikupta taglapna. Tina, aibu mai pakpa ngamgadrane. Tina hugalagtuna Laisagi makhut paibi. Aisu thajai soidana ngamgani haiba. Laisa
Hojikti ninghanaba wakhal khanganu. Thauna amaga loinana thabakse pangthokadabani. Somdana thauba Jaku hoida lai. Jakuna. Bye. Nangi nupidu masak urabo. Aiga kai thoknadana magi masak yengluduino. Hoida. Urage nangi thamoy hena kainabani. Adu saro adumai dum layo. Kaya ikai khangdribu nupinoba. Madunasu. Mawana hana yengdre. Yumduda thamdre khangladi kok chatkrodana. Yum phajabada thamle paisa watre sini khalido. Kanana khangban oktabi nupi oirambasu. Mana phana oiningba moidunasu. Madudai gi mangjaba tomjaba karino. Oiningba moishanu. Leiba ngamningai lejesanu. Ngamdraba mikupta mai chakhijani. Kaigumba chakhidaba thokladi kamdauba. Mamaido ikaiba phawdri chachadri. Magi lepham thokpa aisho aigi life partner di isana khangani. Matamduda kananasu aibu tingba ngamloi. Ado khara thuna chatkinaba kekenu khara tawsiro. Haidi leiba ngamdanaba nupido yengrasu lona khara osira habe wanida. Ado oidi khara thuna nangondasu wai sanjaredana. Noi ahansingnasu nangonda wa mathak thongba ngamdredana. Adumadi tawrida. Mathanta leibadudagi ahemba kari leirige. Kanade khaboi chalasla. Mang thana thoki Jaku chakna. Shit. Karamna. Lisana yumdudagi thokadoriba. Madugi nupidasu kayam kuina leikhi haiba noba. Kanade khaba wari sanadaba yade. Nongma natraga nongmadi soidana leisagi saktam thawbana urakini. Madugi mamangda anido kainhandaba yade. Numit kharani hojilakli leisa masagi sakpham lotnaba hotnabada wangang sangang sajali chetpumba tamli. Leisa yengbada magi saktamdudagi top topkhri kananasu magi saktam laksinba ngamlaroi. Thawba magi tonganba wakhal amada adumak lei. Leisa su thawbagi manakta changnaba tanja ngaiduna lei. Thawba amadi leisa makhoi anigi tungi punsida karibu thokligadaba nungdamba mana karibunu tamliba. Nongma nungthilgi matamni thawba yek thoklakpaga tomalna. Kaidano saibo thogi tawbani. Mang nungaiti thokluranudana. Baba ai kashu tawri. Thawba nangba aikhoigi wase khita taw kaidawrage. Babagi wa tadaba nachana kari yaukhige. Ishagi phire phawba babana lephanba natra. Nangido hanjin aibu ikaiba piriba haibaduro. Babada aini ikaiba piba nati. Babagi punsibusu sarna khulai oina sijanaduna leibado nacha pamdi. Aina babagi wa hiktokwe khangbagi mati babada pumnamak thangzilakpani. Adudi nang leishagi manakta amukta changbiyudana. Oirida bado ngalakana baba. Kayarak haikrage. Ai pumnamak kawba pami. Madu ningsinglaklaga nachagi koksi puba ngamdi. Sauna thoki tomaldi thawbagi maika yenghauduna. Thawdokto kaukthokpa yaba natene thawba. Karamba matamdano nangna gyan tarakadaba. Nongma natraga nongmadi soidana tarakani khalluba. Aikhoina lanba tarabro. He taibang mapu thawbabu wakhal amuktadi tahanbiyu. Tasengna magi wakhalse amukta tahanbiyu. Masitadi nafamda nijage. Khaba amadi Jaku thawbabu ngaina wari sanari khabana. Nahandagi lumbani mapanga thoktida. Luhong brabune manungduda makok sai chaklam tare. Nate khaba akhoi sumasim lesinbana di yaroibo. Leishagi asengba saktam thawbana nongma natraga nongmadi soidan urakani. Matamda akhoi kari oiba natraga thawbagi kari wakhal oikiba. Kari karamba wakhal no. Tungdagi haina changlai Jaku khangmoi lakpoi pakhatna. Kashi natida. Khaba ibani su nupim thijansira khaliba. Khaba sumarai tatta. Mane. Ada nangi wakhalda akhoi su chelakladi haina banida. As wari dino shuba lao saida. Ngayaki matung thawba masada tarang khara chatna gari da sum thawrakli. Ahal lama thingjingi tawbadagi leithorakpada khangaude nakana brek khangpha phaduna gari edu khangkham khami. Makok to handle da yesinduna nisaga panana gyan mangki. Ngasai makai thawbagi maika yengduna leramba leisa thawduk to ubada pakhatna chensinduna gari gi thongdang doktuna thawbabu nga thali. I thokli sidi kamdongne da thawba mamit ushinja yamba tabro yamba adama gyan ta da lei leisa pakhatna migi mating lauduna thawbabu hospital pukhatli.
Ngayakki matung thauba gyan laktuna mamitu tapna panglakpa matamdadi hospital roomduda leirambatuda ngakna phuk hawgatli. Laisha tawriba matawdu ubada change tawi adubu changbadi ngamde. Aibu karamna mangda lepkani. Aibu masak khangadra. Aibu kamaina. Doctor changlaktuna Mr. Thauba gyan tabiredana. Doctor, aibu kaishu aswapan laitida mafam sida angang nupa macha amana purakpani. Pabung de na yak yaude ko. Doctor, kanana aibu mafam sida purakliba. Soida laikibani. Tanjaduda laisa changlai Doctor du nofe angang sinani. Thauba mitphamdu laisa tamna yenglai.